Shalom. Selamat wari Minggu man banta kerina, jemaat Tuhan, kita si erkebaktin secara onsite i bas gereja enda, bage pe man bandu kerina si erkebaktin i rumah nari. Sibenaken me kebaktinta, mari radu ras kita kerina tedis sialo-alo serayan Tuhan si ertugas i bas wari enda. Perpulungen banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man kerina perpulungen. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo, 5 Juni 2022 i GBKP Runggun, Bogor Barat. Si pemena bidang koinonia. Permata. Akan dilaksanakan persekutuan doa Permata GBKP Runggun Bogor Barat pada hari Sabtu, 11 Juni 2022, pukul 19 WIB secara online menggunakan media Zoom Meeting dengan tema Mencintai di Tengah Ketidaksempurnaan. Akan dilaksanakan Sportify Permata GBKP Runggun Bogor Barat dengan kegiatan olahraga badminton pada hari Minggu, 5 Juni 2022, pukul 16 WIB di Lapangan Sawojajar. Kedua, Saitun. PA Saitun ibahan i bas wari Kamis, tanggal 9 Juni 2022, jam 9 WIB i gereja. Tuan rumah keluarga Bapa Risna Tarigan. Bidang Marturia. Sira Community, sebuah wadah pecinta musik gereja, mengadakan Kebaktin Ende-enden Fest 2022 yang memperlombakan lagu-lagu Kitab Ende-enden GBKP untuk dinyanyikan dengan baik dan indah. Besar harapan kami hal ini dapat diikuti oleh banyak jemaat GBKP, termasuk KAKR, Permata, Mamre, Moria, serta Saitun. Lomba ini juga dibuka untuk umum. Untuk linknya bisa dilihat di momo di masing-masing sektor. Bendahara. Minggu enda e me minggu persembahan perpuluhen i tengah-tengah Runggun Bogor Barat. Si mpersingeti ras njemba ngawan perpulungen guna nehken persembahen persepuluhen. Iarapken i bas tahun 2022 enda reh teremna ngawan perpulungen baik keluarga bage pe Permata si ikut nehken persembahen perpuluhenna alu meriah ukur rikutken pasu-pasu si enggo leben ibereken Tuhan. Gelar Tuhan Yesus saja si termulia arah persembahenta. Keempat, sekretariat. Sehubungen ras kegiatan Satu Dalam Kasih 2022, Lembaga Alkitab Indonesia, maka minggu enda, 5 Juni 2022, sebelum kebaktin lit presentase hal si di atas si ilakoken petugas LAI nari. Mari sidukung kegiatan enda. Rapat runggun bulan Juni ibahan i bas wari Senin, tanggal 6 Juni 2022, jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Iharapken kerehen kerina pendeta, emeritus, pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim multimedia, tim verifikasi, ras panitia Paskah 2022. Enggo terbentuk panitia pemilihen ketua runggun GBKP Runggun Bogor Barat, alu susunen koordinator Pertua Emeritus Rusdi Ginting. Anggota, Diaken Emeritus Taman Ketaren. Anggota, Pertua Emeritus B. Ngatanken Tarigan. Ras anggota Pertua Emeritus Martina Beru Barus. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun periode tanggal 30 Mei seh 5 Juni 2022 man turang senina kami si tersena gelarna i bas momota. Tuhan masu-masu kam kerina, i bas memasuki umur si mbaru, dingen ndemi geluhndu alu kemalemen ate. Cibarem penekanen momo i bas wari si sendah, momo selengkapna banci sioge i bas WA warga GBKP Bogor Barat ras WA grup PJJ-nta masing-masing. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Genduari seh paksana sibegiken penyampaian program Satu Dalam Kasih Lembaga Alkitab Indonesia. Untuk saudara kekasih kami Yosaba, waktu dan tempat kami persilakan. Shalom. Ya, selamat pagi Bapak Pendeta, Bapak Ibu Majelis, dan jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Ya, saya mewakili Lembaga Alkitab Indonesia mengucapkan terima kasih atas dukungan yang sudah Bapak Ibu berikan kepada pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia selama ini. Ya, sudah beberapa lama mungkin dari Lembaga Alkitab Indonesia tidak menjumpai Bapak Ibu secara langsung seperti pada hari ini, karena pandemi yang cukup lama, sekitar 2 tahun, kita tidak dapat berjumpa, tapi puji Tuhan hari ini kita dalam keadaan sehat, bisa berjumpa untuk mendengarkan pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia. Kami menginformasikan mengenai pelayanan Satu Dalam Kasih yang mungkin sudah ada di tangan Bapak Ibu brosurnya. Apakah sudah diterima semua? Ya, pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia yang akan dilaksanakan pada tahun 2022. Walaupun dalam kondisi pandemi, kami terus melaksanakan pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia. Untuk pelayanan video Satu Dalam Kasih bisa diputarkan sekarang. Tapi saya mungkin sudah lama jatuh. Nah, tapi oleh karena ada Alkitab, di saat hal-hal itu datang, itulah menjadi kekuatan, Pak, ya. Itulah yang menjadi kekuatan. Jemaat ini dalam kehidupan sehari-hari memang secara iman mereka antusias untuk mengikuti ibadah, tetapi persoalan hanya ketika para hamba Tuhan, pelayan, menyampaikan apa sebenarnya visi misi Allah di dunia ini, tetapi untuk melanjutkan dalam kehidupan sehari-hari, maka harus butuh sebenarnya yang namanya Alkitab supaya bisa mereka merenungkan pagi, malam, dan dalam kehidupan sehari-hari. Belum apa-apa, mereka sudah bilang kepada saya, "Bu, kalau nanti Ibu pulang cuti, kami titip Alkitab bah, Bu." Dan setiap pulang cuti sampai dengan sekarang, ada saja jemaat yang menitipkan Alkitab kepada saya untuk dibelikan, supaya mereka bisa punya Alkitab dan mereka bisa baca Alkitab di rumah masing-masing. Dimulai dari sebuah perubahan kecil, namun penuh makna, yakni ketika mereka bisa memiliki akses untuk berjumpa dengan Tuhan melalui ketersediaan Alkitab. Dengan hadirnya Alkitab dari Lembaga Alkitab Indonesia, kami sangat bersyukur karena saudara-saudara kami di tempat ini bisa memiliki Alkitab, membaca Alkitab, dan mereka bisa mendengarkan akan firman Tuhan di mana yang Injil bisa sampai kepada mereka. Program Satu Dalam Kasih Lembaga Alkitab Indonesia hadir di berbagai pelosok Indonesia untuk memberikan harapan bagi mereka. Kami mengajak kepada kita sekalian, seluruh umat, bahkan setiap sahabat dan mitra untuk dapat mengambil bagian dalam kegiatan Satu Dalam Kasih yang dilaksanakan oleh Lembaga Alkitab Indonesia, sehingga firman Tuhan dapat disebarkan di berbagai tempat. Doa kami untuk mereka adalah hidup dalam pengharapan. Doa kami untuk setiap hati adalah tekad untuk mewujudkannya. Ya, seperti yang sudah Bapak Ibu saksikan, itu adalah perjalanan kami dalam pelayanan Satu Dalam Kasih pada tahun lalu. Jika saya boleh berbagi kisah sedikit, perjalanan saya adalah pergi ke daerah Nias, di daerah Gomo. Di salah satu jemaat, kami menjumpai di sana, memang gerejanya kecil, jemaatnya juga tidak terlalu besar, tapi yang miris menurut saya, dan mungkin aneh bagi pemikiran kita, bahwa di zaman yang canggih ini, satu jemaat itu hanya memiliki satu Alkitab. Betul, Bapak Ibu? Alkitabnya kami lihat sendiri, itu Alkitabnya dalam bahasa Nias dan sudah dipakai berpuluh-puluh tahun. Jadi kalau untuk Alkitab berpuluh-puluh tahun tentunya sudah robek, sudah ada yang lepas, tapi semuanya itu ditempel dengan selotip sehingga ketika mereka membaca tidak sampai lepas-lepas. Dan Alkitab itu dipakai oleh jemaat, dipakai oleh pendeta, dipakai oleh majelis. Jadi mereka memakainya berganti-gantian. Jadi sudah mereka bilang kepada kami, "Kami sudah berdoa sekian lama, Bapak, Ibu, untuk memiliki Alkitab, karena kami tidak mampu untuk membelinya. Kami tidak bisa pergi ke kota untuk membeli Alkitab karena harganya sangat mahal. Untuk Alkitab bahasa Indonesia saja sudah susah, apalagi untuk Alkitab dalam bahasa daerah Nias itu lebih mahal harganya daripada Alkitab bahasa Indonesia." Kisah itu sungguh sangat miris ketika 99% orang Kristen di Nias, tapi masih sedikit sekali yang memiliki Alkitab. Maka dari itu, pada hari ini, saya mengajak Bapak Ibu untuk mendengar panggilan Tuhan. Ini bukan hanya sekedar untuk donasi, Bapak Ibu, ya. Tapi panggilan Tuhan bagi setiap kita, apakah kita mau menjadi pewarta, pembagi firman Tuhan sampai ke pelosok-pelosok daerah di Indonesia? Di tangan kita sudah ada brosur yang bisa Bapak Ibu lihat di bagian belakang. Ada peta Indonesia dengan nama-nama daerah. Di situlah akan kami datang. Pada semester kedua, mulai dari bulan Juli, kami akan mengelilingi semua daerah yang ada tertera di sini. Jadi kami sangat perlu dukungan dari Bapak Ibu. Dukungannya seperti apa? Bagaimana cara mendukungnya? Yang pertama, Bapak Ibu bisa berdoa. Mendoakan agar pelayanan ini, agar umat Tuhan yang berdoa untuk memiliki Alkitab bisa memiliki Alkitab. Kedua, bisa mewartakan. Yang ketiga adalah berdonasi. Untuk melakukan donasi, Bapak Ibu bisa melakukan pada hari ini. Kami sudah menyiapkan amplop seperti ini, ada di depan atau mungkin sudah diterima oleh Bapak Ibu. Bapak Ibu bisa memasukkan dukungan Bapak Ibu ke dalam amplop ini yang akan diserahkan kepada majelis jemaat ataupun pada bendahara gereja. Atau mungkin Bapak Ibu bisa scan di sini melalui biaya online seperti OVO dan segala macam, atau juga bisa transfer rekening melalui brosur ini. Jadi melalui brosur ini informasi sudah sangat lengkap untuk memudahkan Bapak Ibu untuk melayani bersama LAI. Terakhir kami sampaikan sekali lagi terima kasih atas dukungan Bapak Ibu selama ini, dan kami harapkan juga agar Bapak Ibu bisa bergandeng tangan bersama melayani Tuhan melalui pelayanan Satu Dalam Kasih, supaya Alkitab bisa sampai kepada semua umat Tuhan yang belum memiliki Alkitab. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan pada Lembaga Alkitab Indonesia. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa, mereken Kesah Si Badia, jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda mari sitalangi pusuhta, guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen, mari ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 118 ayat 1 ras 4. Ajari kami kerina pe ngelaken kekelengen man kerina teman kami. Ndauh min dosa, maka erdame ras meriah kita jep bas kegeluhen enda. Gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. Galatia 5 ayat 25. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 314 bait 1 ras peduaken. Perpulungen ipersilaken kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia, enda silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Sikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia, kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si nipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole ngejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 384, bait 1 ras 4-ken. Asa bancina perpulungen ipindo tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna pegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 20a ras 32a. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 55 bait 1 ras 2-ken. Dipersilakan kundul. Mari sibegiken persembahan pujin arah PJJ Sektor Sukadame, alu judul Roh Kudus Kau Hadir di Sini. Man bandu PJJ Sektor Sukadame, persilakan. Terpujilah gelar Tuhan, arah persembahen pujin si enggo peseh PJJ Sukadame, ras bujur man kam PJJ Sektor Sukadame. Ngoge kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas kitab Johanes 7, ayatna 37 seh 39a, enda ibacaken secara tunggal. Johanes 7 ayat 37 seh 39a, bagenda kata Dibata. Ulu lau kegeluhen. Wari pengkeri-kerin kerja e, e me si pentingna. I bas wari e tedis Jesus, jenari ngerana Ia alu sora megang nina, "Ise muas, rehlah ku Aku gelah ia minem. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si tek man bangKu, erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen." Ikataken Jesus enda e me kerna Kesah Si Badia, si nandangi ialoken kalak si tek man baNa. Seh i jenda pengogen kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ras kita ertoto, toto kita. Kesah Si Badia, pengasup kami anak-anakNdu si kentisik nari begiken kerna kata Tuhan, si suratken i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi gegeh kami, Tuhan, i bas kami bengket i bas wari Minggu enda, Minggu Pentakosta. Kesah Si Badia pe si ngajari kemahenNdu i bas nehken kerna kata Tuhan i bas paksa enda, gelah alu gegehNdu, Tuhan, banci iturikenna kerna kata Tuhan i bas paksa enda. Bage pe i bas kami ngelakoken kebaktin Minggu Pentakosta enda, ilakoken kami me lakon persadan si badia, i bas kami nutup pekan kebaktin doa GBKP i bas tahun 2022 enda. Sada meja kami ras Kam, Tuhan, i bas kami nginget uga belinna keleng ate Tuhan man kami kerina anak-anakNdu, si enggo mereken AnakNdu si Tonggal, Tuhan Yesus Kristus, guna jadi gancih kami. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken kata Tuhan. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Selamat pagi man banta kerina, selamat Wari Raya Pentakosta. Mejuah-juah? Ndak semangat dia. Mejuah-juah. Baik. Roma 8 ayat 8 seh 11. Enda me si jadi teks khotbah i bas Minggu Pentakosta bagi iaturken i belang-belang gereja Batak Karo Protestan i bas minggu enda. Roma pasal 8 ayat 8 seh 11, sioge enda alu antifonal, ayat 8 kari kita lebe si dilaki, e maka ayat 9 si diberu, terusna kari seh kari ayat 11. Mari kita lebe si dilaki, sioge mulai ayat 8, i bas Roma 8 ayat 8 seh 11, bagenda nina kata Tuhan. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erdandanken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, wari Minggu enda, bengket kita ku bas sada perdalanen kalender gerejawinta, i bas sejarah keselamaten si enggo dube ibereken Dibata man banta mulai i bas nabi-nabi nari i bas padan si ndekah, bage pe i bas kehadiren Kristus ku bas doni enda. Mate Ia i kayu persilang, keke Ia i bas si mate nari, nangkih Ia ku Surga, bage pe kenca 50 wari nusur Kesah Si Badia man banta. Ate kami ncidahken si enda kekelengen Tuhan, guna banci kita ngenenken tisik, uga kelengna ate Dibata man banta. Uga Dibata tetap hadir katawari paksa pe ku tengah-tengah kegeluhenta. Dalam bahasa Yunani, Pentakosta berasal dari kata Pentekoste, yang artinya adalah hari ke-50. Wari Pentakosta enda kekelengen Tuhan, jadi sada tradisi i bas keagamaan kalak Jahudi, janah irayakenna e me 50 wari kenca perayaan Paskah. Jadi, Pentakosta ini adalah tradisi keagamaan Jahudi pada waktu itu. Dan setelah kekristenan muncul di dunia ini, maka peristiwa Pentakosta enda e me kap sada peristiwa nusurna Kesah Si Badia, e me si negu-negu kalak Kristen i bas ia ndalani kegeluhenna. Jadi, perjalanan sejarah keselamatan manusia dalam dunia ini itu tidak akan pernah berhenti. Roh Kudus yang dikirimkan Tuhan kepada orang percaya itu mengingatkan kepada kita semua anak-anak Tuhan bahwa Allah tidak akan pernah meninggalkan kita. Dari dulu, sekarang, dan sampai selamanya. E maka kekelengen Tuhan, nggeluh i bas doni enda erbage-bage kap curakna. Lit kalak si nggeluh bagi sura-surana saja, tapi lit ka kalak si nggeluh alu nggit megiken kata ajar bage pe terutama i bas ia megiken kata Dibata, janah nehken sura-sura Kesah Dibata. Adi siperdiateken ndai kekelengen Tuhan, i bas bahan renungenta, bage pe ibabai kita i bas minggu enda, nuate kerina kita seh ku bas sada perubahan nggeluh si terulin, amin gia paksa enda kita nggeluh i bas paksa-paksa si cukup sulit, lit deba misalna i bas masalah pendahin, lit deba i bas masalah keluarga, ntah mungkin lit i bas paksa kesehatan si terganggu, tapi dalam kasih Tuhan, Dia adalah Allah yang setia. Dia adalah Allah yang tidak akan pernah meninggalkan anak-anak-Nya sedetik pun dalam hidup kita. Kota Roma igelari kota abadi. Pada waktu teks ini dituliskan oleh Rasul Paulus, penduduknya ada kurang lebih 1 juta orang yang tinggal di dalam kota tersebut. Dan sebagian besar masyarakat yang tinggal di kota Roma pada waktu itu adalah para budak. Dan pada waktu itu di kota Roma sudah biasa kita melihat dan sudah biasa terjadi transaksi jual beli seorang budak. E maka, ituriken Rasul Paulus i bas bahan renungenta, bahan khotbahta i bas wari enda, maka kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukurna saja, la kap banci ngena ate Dibata ibahanna. Jadi jelas di dalam Alkitab, dituliskan dalam kitab Roma 8 tadi, bahwa kita didorong, diingatkan untuk tidak hidup semau hati kita, untuk tidak mengandalkan kuasa yang ada dalam diri manusia. Kalak si nggeluh i bas sura-sura kesah, ndai katakenna maka ia kap sikerajangen Kristus, janah kesah e ijadiken sada patoken ntah pe penentu kerna kalak e Kristen ntah lang. Yang menjadi persoalannya adalah, kesah si apai nge si rusur erkuasa i bas kita? Kesah si badiakah, ntah kesah si bagi ia? Kesah si badiakah, ntah kesah si bagi aku? Kesah si badiakah, ntah kesah beru Ginting? Ya. Kesah si badiakah, ntah kesah Ginting mergana? Jelas ndai ituriken Rasul Paulus kekelengen Tuhan, kalak si kuasai Kesah Si Badia, ia kap sikerajangen Kristus. Ras bage pe i bas ayat 9b, maka nina ndai, "Tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam." Adi tuhu-tuhu kin Kesah Si Badia e ringan i bas kam. Ringan tah lang ia genduari e, kira-kira? Kam Moria, ringan tah lang e Kesah Si Badia e genduari bas gereja enda? Ntah dagingta i gereja, tapi pikirenta ku si deban umpamana nge. Si paling penting ndai kekelengen Tuhan, dikune Kristus e ringan i bas kita, maka amin gia pagin kulanta mate, tapi Kristus tetap ringan i bas kita, erkiteken Dibata ngerembakken kita ras Kristus. Ayat 10. Ada sebuah jaminan keselamatan yang pasti yang diberikan Kristus kepada kita. Labo mbera-bera. "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Jelas. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia memberikan seorang Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Jadi, i bas ayat 10 ndai kekelengen Tuhan, aminna gia pagin kulanta mate, tapi Kristus tetap ringan i bas kita, erkiteken Dibata ngerembakken kita ras Kristus. Seh maka ipetangkas i bas ayat 11, kerna lit kawitenna antara Dibata si enggo pekeke Kristus i bas si mate nari ras manusia, i ja kekeken Yesus e ulih pendahin kesah, alu bage maka kesah si lit i bas manusia e jadi jaminen kerna manusia pe ipekekena pagin. Mereken geluh si mbaru arah kesah si ringan i bas manusia. Kekelengen Tuhan, i bas bahan ogenta i bas wari Minggu enda, nuriken kerna kehadiren Yesus i bas wari raya sapo-sapo. Si tujunna ngingetken perdalanen kegeluhen bangsa Israel, e me perdalanen bangsa Israel ndarat i Mesir nari ku tanah perpadanen, e me kap tanah Kanaan. Biasana, i bas ngelakoken wari raya sapo-sapo enda, kerina kalak Israel ndarat arah rumah nari guna banci tading 8 wari dekahna i sapo-sapo si enggo ibahanna arah batang-batang kayu rikut pe ras bulungna nari. I bas wari puncana, wari pewaluhken kekelengen Tuhan, Yesus ndai ngerana kerna lau kegeluhen. Air yang hidup. Ayat 37 ikatakenna ndai, "Ise reh atena ku Jesus, arus ia tek man Jesus alu bulat ukur." Alu bage dage, e maka kegeluhen kalak si tek man Yesus Kristus, ia idemi Kesah Si Badia bas geluhna. Kekelengen Tuhan, teks invokasionta i bas wari enda nuriken kerna Kesah Si Badia si mereken kegeluhen man manusia, e maka iarapken segelah kegeluhenta pe sue bagi peraten Kesah Si Badia. Kai si enggo jadi sikerajangen Kristus, enda me merupaken bagin i bas keselamaten si enggo ibereken Kristus man bana. Kekelengen Tuhan, wari enda silakoken me lakon persadan si badia. I bas kita nutup 10 wari ertoto i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. 3 wari ilakoken i rumahta masing-masing. Sada minggu silakoken ras-ras i tengah-tengah perpulungen, baik di sektor, baik gabungen di tengah-tengah runggunta enda. Enggo sibegiken Kata Dibata tentang doa. Yang menjadi pertanyaan adalah, dalam konteks tema kita pada hari ini, nggeluh rikutken sura-sura Kesah Dibata, apakah doa sudah menjadi prioritas yang utama dalam hidup kita atau tidak? Atau doa itu hanya sekedar saja, numpang lewat? Kalau ada persoalan, ada tantangan, ada pergumulan yang cukup berat, coba kita cek sebentar. Berapa kali kita berdoa itu? Banyak enggak? Mungkin lebih tiga kali satu hari. Atau mungkin lebih dari lima kali satu hari. Gelah kai? Gelah kita pulah i bas e nari. Bahkan i bas wari penemken, i bas pekan doanta, iangkatken tema doa dan puasa. Memang enda lenga bo kal semal bas gerejanta. Lenga bo lit misalna piga wari dekahna kita puasa, tidak. Tapi biasanya yang muncul adalah sikap, karakter, pada saat kita ingin melakukan doa puasa, ada sesuatu yang ingin kita doakan. Gelah lulus min pagi anakku ujian ateta. Gelah banci dat pendahin anakku e ateta orang tua, e maka silakoken doa dan puasa. Gelah malem min penakit orang tuangku enda ateta, e pe lit kang bage. Tapi pertanyaannya adalah, apakah dengan melakukan seperti itu, kita seolah-olah dalam tanda kutip memaksa Tuhan untuk melakukan kehendak kita? Tidak bisa. Tidak bisa. Aku rusur kukataken man banta perpulungen, kita harus tahu diri dengan Tuhan. Dia adalah pencipta segalanya, yang menciptakan alam semesta ini, yang menciptakan kita manusia. Membuat kita, menciptakan kita dari abu tanah, dibentuk kita, diberikan nafas kehidupan, kita hidup. Pada satu hari nanti dalam hidup kita, nafas kehidupan itu akan Tuhan ambil kembali dan kita kembali kepada Dia. Roh kita kembali kepada Dia. Jasad kitalah yang dikuburkan. Kekelengen Tuhan, kiranya firman yang kita dengarkan pada hari ini menjadi sebuah ingatan kepada kita, arah temanta sekali enda e mekap, nggeluh rikutken sura-sura Kesah Dibata. Arah tema enda isingetken mulihi man banta, guna banci berefleksi, guna banci merenung ulang, apakah yang kita lakukan selama ini menjalankan kehendak Tuhan, atau lebih banyak kita ingin memuaskan keinginan kita, labo si pelebei Tuhan i bas geluhta enda. Si terakhir, kekelengen Tuhan, adi si inget denga, Kitab Ende-endenta nomor 176. Enda me pertoton Kristus sangana Ia i Taman Getsemani. Pada saat penderitaannya yang sangat luar biasa, Yesus berdoa kepada Bapa, "Labo peratenku si jadi, tapi peratenNdu si jadi i bas si e kerina, Tuhan." Enda min tetap lit i bas kita kekelengen Tuhan, gelah malem tetap ateta, nggeluhken geluhta i bas doni enda, bukan kehendak kita, tapi kehendak Bapalah yang jadi dalam hidup kita. Sikataken man kanan kirinta, "Selamat Wari Pentakosta, teman." Ningen. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas Kesah Si Badia si berekenNdu man kami anak-anakNdu, si tetap ngingetken kami maka Dibata tetap hadir ras kami katawari pe, Dibata tetap membela kerina perkara si lit i bas geluh kami e. Tuhan, pengasup kami anak-anakNdu, ngangkai kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, gelah alu bage Bapa, tetap kami nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. I bas Jesus Kristus kami reh man bandu. Amin. Ras kita kerina tedis kekelengen Tuhan. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen sasa lalap. Amin. Kundul kam. Genduari ibereken kesempaten man banta guna kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Kitab Masmur pasal 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehegaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Kitab Ende-enden nomor 272, ibenaken i bas bait sada nari, enda me si jadi lagu persembahenta i bas kebaktin Minggu Pentakosta enda. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, engka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, engka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Gejap lina perkuah atendu, maka kami mere man bandu. Kai pe cukup i bas Kam, o Bapa, Kam Raja Surga doni. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, engka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. mere bandu. Labo man gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ertoto kita. Si pertama lebe kita ertoto pribadi lepas pribadi. Toto kita. Bapa i Surga, Dibata si tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus. Enggo ibegindu, Tuhan, pingko-pingko kami, sura-sura kami, si peseh kami nandangi Kam arah pertoton kami sekalak-sekalak anak-anakNdu. Bere Tuhan kami kengasupen tetap, i bas kami nimai ulih pertoton kami e. Labo peraten kami si jadi, tapi tetap Tuhan, peratenNdulah si jadi i bas kegeluhen kami. Sebab ieteh kami, Tuhan, sadar kami, makana Kam kap Dibata si erkuasa i bas kai-kai pe, Kam kap si ngaturken perdalanen geluh kami manusia i babo doni enda. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami man baNdu, o Bapa, kerna pelayanen si ilakoken gereja-gereja i doni enda, bage pe gereja-gereja si hadir melayani i Indonesia, secara khusus Gereja Batak Karo Protestan. Tuhan, pasu-pasu GBKP i bas pelayanen si ilakokenna. I bas 27 klasis si enggo lit genduari, Kam si masu-masu moderamen kami, klasis-klasis, runggun-runggun, seh ku perpulungen-perpulungen, bahan Tuhan gelah arah pelayanen si ilakoken GBKP tetap ermulia gelarNdu si badia. Khususna pelayanen si ilakoken i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat, Kam pe tetap si masu-masu pendeta kami si tading i wilayah pelayanen GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe ras kerina emeritus kami, bage pe ras keluarga, pertua diaken periode 2019 seh 2024, bage pe ras keluarga, pengurus kategorial, pelayan-pelayan KKR kami bage pe ras keluarga, pengurus perpulungen jabu-jabu bage pe ras keluarga, tim multimedia kami bage pe ras keluarga, pemain musik kami, song leader kami Bapa bage pe ras keluarga, ras kekelengen kami si nampati pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Nandangi kerina kekelengen kami enda, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, Kam tetap si mereken gegeh kengasupen, semangat pelayanenna, Tuhan, gelah banci tetap ersada arih ras kerina anggota ngawan ni perpulungen Tuhan i bas runggun kami enda, tetap ipajekken kami kulani Kristus, Tuhan Yesus Kristus tetap jadi takal i tengah-tengah perpulungen. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna rencana pemilihen Ketua Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Bogor Barat, si bakal ilakoken i bas piga-piga wari si reh enda. Nandangi panitia si enggo terpilih, kerina emeritus kami, gelah tetaplah min ia kerina sehat mejuah-juah Tuhan i bas keleng ate Tuhan, ras bage pe banci iaturkenna proses pemilihen e rikutken bagi aturen si lit i tengah-tengah gereja kami, bage pe ngena ate Tuhan ilakoken kami e, Bapa. Gelah terpilih pagi Tuhan, Ketua BPMR kami, bage pe si deban, si bakal ipilih pe Tuhan si masu-masusa, gelah arah keterpilihenna pe pagi Tuhan igejapkenna, maka Dibata kap si ndilo ia guna erdahin ras Kam Tuhan i bas peken anggur Tuhan. Secara khusus, i bas paksa enda Tuhan, itotoken kami nandangi kekelengen kami, keluarga kami, serayan Tuhan, diaken kami Johanna Beru Tarigan, si bakal ngelakoken sada tindakan operasi i bas daging kulana. Ipindoken kami man baNdu alu meteruk ukur i bas paksa enda Tuhan. Kam si masu-masu kerina proses operasi si bakal ilakokenna. Pasu-pasu Tuhan dokter perawat, kerina peralatan medis si gunaken, tambar si sehken man bana, pangan ras inemen pe, istirahat si lakokenna, bahan Tuhan gelah arah si e kerina jadi dalan Tuhan guna pepalem pinakit si lit i bas daging kulana genduari, angkatken Tuhan pinakitna, sehat mejuah-juah ia pagin Tuhan, i bas keleng ate Tuhan saja. Naras kami si mendampingi ras kerina keluarga kami pe, Tuhan si mereken gegeh kengasupen, semangat pe, gelah banci Bapa arah pendampingen si bereken keluarga kerina ia i bas keleng ate Tuhan saja. Bage pe man kerina kekelengen kami si i bas proses pemulihen kesehatenna pe, Tuhan Kam si masu-masusa, Tuhan Kam si mereken gegeh kengasupen man bana kerina Bapa, gelah arah proses pemulihen kesehatan enda pe igejapkenna Tuhan, maka Dibata la pernah nadingken kegeluhen kekelengen kami enda i bas kegeluhenna. Anak-anak kami si nimai hasil tesna, UTBK-na, Kam Tuhan si mereken kesabaren bage pe man kami orang tua, dikune berhasil anak kami enda lulus Tuhan, la erbahanca ia la meganjang ukur, tapi tetap meteruk ukurna, ras katakenna bujur man Tuhan, ibereken Tuhan kesempaten man anak-anak kami e guna banci nerusken pendidikenna. Dikune anak-anak kami la berhasil Tuhan, labo e erbahanca dalan Tuhan tertutup man anak-anak kami e. La lit dalan si deban. Tapi tek kami Tuhan, i bas pengaturken Tuhan, masa depan sungguh ada nandangi kerina anak-anak kami. Bujur pe Tuhan, i bas kehadiren Lembaga Alkitab Indonesia, i bas wari enda, i tengah-tengah kebaktin minggu kami, i bas program pelayanenna, i bas mbagiken Pustaka Si Badia man daerah-daerah si bakal ikunjungina, Tuhan Kam si masu-masusa, nandangi kerina pimpinen, manajemen LAI, bage pe ras kerina si erdahin, si melayani i tengah-tengah Lembaga Alkitab Indonesia, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken gegeh kengasupen man bana guna tetap ngelai i bas Lembaga Alkitab Indonesia, bahan Tuhan gelah arah kehadiren LAI enda banci tetap idukung kami Tuhan, pelayanen si ilakokenna guna banci tetap melala kalak banci ngoge Pustaka Si Badia si jadi terang kami i bas kami ndalani kegeluhen kami selaku kalak si tek man baNdu. Kentisik nari Tuhan, ilakoken kami lakon persadan si badia. I bas kami nutup Pekan Kebaktin Doa GBKP i bas tahun enda. KesahNdu si Badia tetap si mimpin kami kerina, o Bapa, gelah arah lakon persadan si badia enda pe la terjang formalitas saja, tapi gejapken kami, Tuhan, keleng ate Tuhan si luar biasa si ibereken Tuhan man kami. Sada minggu enda bakal idalani kami kegeluhen kami, Bapa. Bere Tuhan kami tetap gegeh kengasupen kepentaren i bas kami ndalanisa. La aru ate kami, la kami mbiar guna ndalanisa, Tuhan. Sebab lit kap Kam, Bapa, si tetap mperdiateken kami anak-anakNdu. Kam tetap si mereken gegeh kengasupen kesehaten man kami, gelah alu bage Bapa, i bas sada minggu enda pe, idalani kami alu dem pengataken bujur man Tuhan, bage pe mata kiniteken kami tetap iarahken kami man bandu saja. PeratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man bandu i bas sada gelar e mekap, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, genduari bengket kita ku bas liturgi lakon persadan si badia, i bas kita nutup Pekan Doa GBKP tahun 2022. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita enggo ngikuti 10 wari Pekan Doa GBKP i bas tahun enda. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah reh teguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita, nina, "O Bapa, ertoto Aku man bandu, gelah ersada min ia kerina, ersadalah min ia ras Kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda, tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata, sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe si pertama, kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Si peduaken, kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Peempatken, kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken, kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta, ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan enda. Dage, kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatenkenna dirina i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, janah man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda, labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona. Kalak si ngakuken kesalahenna ras perla tunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Mari ras kita kerina tedis. Janah aloilah penungkunen si isehken kami man bandu kerina perpulungen. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Peduaken. Erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Kekelengen Tuhan, sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si bages nari, dengkehken penderkuhku, o Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, Persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu kerina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulepasken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 207, bait 1, 3, ras si pelimaken. I Uruk Golgota. sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, buatken, buatken. Buatken, enda me badanKu si nisembahken man gunanduna. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku." Buatken, enda me badanKu si nisembahken man gunanduna. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, enda me badanKu si nisembahken man gunanduna. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, enda me badanKu si nisembahken man gunanduna. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, enda me badanKu si nisembahken man gunanduna. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, enda me badanKu si nisembahken man gunanduna. Bagelah perbahanenndu lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, panken. Enda me badanKu, si nisembahken man gunandu na. Bagelah perbahanenndu, lako peringet-ingeten kempak Aku. Bage kenca nggolah man, ibuatna me calung, ikatakenna bujur, nina, "Buatken, buatken, buatken, buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu na lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku." Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu na lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu na lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu na lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu na lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku. Buatken, inemken kerinana Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengelemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Silahken kundul. Ertoto, toto kita. Dibata si tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu. I bas kesempaten si ibereken Tuhan man kami i bas kebaktin Minggu Pentakosta i bas wari enda, enggo ilakoken kami, Tuhan, lakon persadan si badia i bas kami nutup kebaktin Pekan Doa GBKP i bas tahun enda. Bahan Tuhan, gelah ertoto e jadi biak kami selaku kami kalak si erkiniteken man baNdu, bage pe tetap gegeh Tuhan jadi gegeh kami. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Erkiteken lakon persadan si badianta enggo dung, siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ku lebe arah ingan si enggo isikapken, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 299, ibenaken i bas bait sada nari. Saja min silangndu ikut terus. Mulia me kal upanndu tetap tutus. Simbaklah min peratenndu sambet tetap. Bujur saja ukurinndu dat mesangap. Perban saja min silangndu ikut terus. Mulia me kal upanndu tetap tutus. Kune susah tames Tuhan Yesus. kepusihenta ikun gelah. Pesan saja min silangndu ikut terus. Mulia me kelupanndu tetap tutur. Ngikut Tuhan kin atendu pesan silang. Ola sangsi, ola mbiar, ikutkenlah. Pesan saja min silangndu ikut. Ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Kekelengen Tuhan, gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, ras sijungi kebaktin Minggu Pentakosta i bas wari enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 187, bait 1 ras 3. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kerajaanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Mulihlah alu dame ras njuah-juah, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masu-masu kam. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, rangkaian ibadah rikut ras lakon persadan si badia enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan, bengket kita ku bas saat teduh. Saat teduh sibenaken. Amin. Kami si ertugas mengucapkan selamat Pentakosta, ras banci sisalami pendeta rikut ras serayan Tuhan i bas pintun arah lebe.